6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Алтын сапсаны іздеушілер көп қауіп қатерге ұшырайды екен. Аңызға сенбеуші едім ғой. Мерді тәуекеліне қарап, аңызға сене бастадым. Қауіпті көріп тұрған жоқпын. Бауырда қызыл аңғарға аман сау барып келді ғой. Иә, дұрыс айтасың. Осы үлкендерге таң қаламын. Бір нәрсе болса, қауіп деп өз еркімен жібермей қояды. Не де болса тәуекелге барып көрейік. Жарайды. Thank
Қалайсыңдар, достар? Жақсыз. Әдеттегідей, кешегі әсерден шыға алмай отырмыз. Бізге бүгін үлкен қатер төніп тұр. Неге олай ойлайсыңдар? Менде планшет бар. Екінші жоспарымызды сонымен бітіреміз. Карта бойынша келесі өткел Аршалы. Аршалда өте қауіпті. Онда да қарғысқа ұшыраған жау әскерлері бар болуы мүмкін. Картада X белгісі қауіпті аймақ секілді. Аңызда Аршалдағы бастаудан су ішкен жау әскерлері бүйеге айналып кеткен деседі. Ал бүйелер бастаудан су алғалы барған адамдарға ғана көрінеді екен. Бүйе деген мінәнде кішкентай жәндік қой. Мен оларды өзім жуан аяқтармен тап-тап-тап өлтіремін ғой. Ей, бүйе деген жуан нәрсе болса ше. Ей, қой ше. Бүйе деген ондай жуан болмайды. Бірақ. Ойбай, бағана ғана батыр болып қалып едің ғой. Ей, достар, мен барма аяқ қойсам ғой деді. Жүр кет, қыздарларды күтіп алған шығар. Иә. Қалқаныңды ал. Кешіп қалмадық па? Жоқ, кешкен жоқсыңдар. О, анау мен жерін тайым ғой. Атам байлап қойған ба? Жүріңдер кеттік. О, ақырын жүріңдер, үріп кетесіңдер. Жарайды. Ақырын, үріп кетесіңдер. Жылқыларды үріп кетпеңдер. Үріп кетпеңдер. Ақырын, ақырын. Үркейді қазір, е? Ай, тұны жетпе. Ақырын, үркітіп алмай ақшы. Осында қойындар қалғандарымен қалғандарымен. Нан бер болайын, тоқтан бер. Спитер аяқ таман жоқ. Тоспа, мен ақырын беруім керек. Қандай ақылды? Дұрай, тұныш сөйле. Қазір үркітіп аласың. Емін берсей. Жақсат, ерсергі деген. Жирен тайым екеміз әлі талай киноға түсеміз. О, досжан мақалдатады екен. Жақсыда мін жоқ, жүйрікте сын жоқ деген осы болар. Жарайды онда, жолымыздан қалмайық. Сау бол. Жүріңдер. Сау бол. Қалқан мен қылыштарыңды алыңдар. Жирен тай. Жарай, кеттік. Жүріңдер. Сау бол. Бер, тездет. Қорқынышты.
Кыштык. Ен кауптуу орман. Тагынча жол жүрөбүз. Ана, ак жакка өзөнүн өтүп, ар жагындагы кыраттан асса каршалыга жетебиз. Өзөн агысы катты эмеспи? Жок, ондай катты эмес экен. Алаткай сүгү жетин болду, онда тездик барайыкчы. Кеттик жүрүңдөр. Biz su alatın bulaq, osu kırkanın arğı jağında. Әлі біраз жүруіміз керек екен. Не тұрыс, қозғалайық. Жүрмейір. Мейірікті. Жолбаста. Жолбаста мейір. Thank you.
болып қалды, көздерім шарасынан шығып кете жаздады ғой. Судан бие шыға қалса не істейміз? Бұл не тағы? Не айтып кеттің сен? Қарашы, не деген тұнық құлақ? Аңыз бойынша жау әскерлері осында қарғысқа ұшырап, биігі айналып кеткен. Ой, қойшы, сол аңызға сенесің бе? Әкеш бе. Кейбір аңыздардың шындыққа айналған көз көрді. Суды өздерің ала беріңдер. Ой, қойыңдаршы, өңкей қиялдар.
неге отырсыздар? Ендешемді қағытқан жерден тезек кетейікші. Енді ешқандай қауіп жоқ. Олар жай ғана елестер. Шынымен де тезірек кетейікші, қорқынышым басылар емес. Ералы, жаңа ғамал ойынға қайдан келді? Анашым күнде үйге арша тұсатады. Бұның себебін сұрағанда, аршаның иісінен бие шаяндар үйге жоламайды екен. Сол есіме түсіп кетті. Неге болса суды қолға түсірдік. Жүріңдер кеттік. Сәңдерші енді. Енді сендер мен ешқандай сапарға шықпаймын. Әсел, Қызланғырдан келген соң болған жағдайды айтқан келеді. Бізден жасырғандарың бар ма? Кешелі бері айтқым кеп жүреді ғой. Ал енді айтшы. Негіз ол кеше айтатын әңгіме еді ғой. Ол былай болды. Біз Қызыланғарға келдік. Мұнда Ералы мен Мир жылан шығама деп дірілдеп тұр. Дірілдеп тұр. Мирге арсын құрқып. Егеу құпырақты ауда қорқынды. Ой, мен тұрдым да. Әкен жіберу керекті дедім да. Құпырақты сала астадым, сала астадым, сала астадым. Бірде жер сілкіне астын, сілкіне. Ералы қарсын дірілдеп тұр. Қорқасын. Анаған қарсын. Мирге арсын. Жер айырла бастады, айырла бастады. Олым жылан шықты. Ералы қарасам. Дірілдеп тұр. Дірілдеп тұр. Мерге қарасам. Ол вообщем дірілдеп тұр. Мен тұра қалдым да, қылшым сура қалдым да. Батырлаша тұра қалдым. Ералы қарасам. Ералы жыланды көріп қашып баратыр, қашып баратыр, қашып баратыр, қашып баратыр, қашып баратыр. Қашып баратыр. Мерге қарасаң, ол қашып баратыр, қатаратыр, қашып баратыр, қашып баратыр, қашып баратыр, қашып баратыр. Тұра қалды. Анжыланың қары бір қара келе жатыр. Әй қой іштен де соғыс астадым. Соғыс астадым. Соғыс астадым, соғыс астадым. Берде басым шоп түсірдім. Негізі топырақты алған мен. Ана екі қорқақ қоян алған жоқ, мен алдым. Мүмкін су жүректер. Үндемеген сайын өзіңше мақтанып кетіп бара жатсың ғой. Қыздар, оның сөзіне сенбеңдер. Ол негізі былай болған. Thank you.
мынау топырақты алмай. Не өтірші? Не қорқақ? Топырақты алған менмін. Өтірік соққан менмін. Енді сендермен сапарға шықпаймын. Сапарға шығатын болсам, ойланып шығу керек екен. Мен кеттім. Әне жоспарды бұздың ғой. Топырақты алған менмін. Мен. Ақ қой мен алдым. Kulağımda yesedi, öküleyen ümitlerin aktığa. Oh.